Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Эсир ҫырса янӑ саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ Юратнӑран кӑларӑма пуҫлатпӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Пӗрремӗш ҫырупа паллашар. Шупашкарта пурӑнакан, Шӑмӑршӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Тӑрӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Федорович Петрова 60 ҫул тултарнӑ ятпа класс ертӳҫи, пӗрремӗш учительници Анастасия Пантелеймоновна Трофимова, пӗрле ӳснӗ, вӗреннӗ юлташӗсем Петр Алексеев, Геннадий Дмитриев тата пӗр класра вӗреннӗ ытти юлташӗсемпе вӗсен ҫемйисем саламлаҫҫӗ. Валерий Федорович мӗн пӗчӗкренех ертсе пыракан пулнӑ, вӗренӳре те, вӑйӑра та. Вӑл шкулта лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ, спортра та пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Октябренок, пионер, комсомолец, коммунист пулнӑ. Ӑна яланах тӗслӗхе лартнӑ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Малтан Томск хулинче ҫар училищинче вӗреннӗ, Германире совет ҫарӗн ушкӑнӗнче хӗсметре тӑнӑ, унтан Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Питӗр, Саратов хулисенче ӗҫленӗ, кайран вара Шупашкарта ҫар службинче пулнӑ. Ротӑпа взвод командирӗ, ҫыхӑну батальонӗн штаб начальникӗ, аслӑ офицер, республикӑри ҫар комиссариачӗн ҫыхӑну пайӗн ертӳҫи пулнӑ, подполковника ҫитнӗ. Валерий Федорович питӗ шанчӑклӑ ҫын. Эпир мар пулсан тата кам теме юратать вӑл хӑйне шанса панӑ ӗҫне яланах тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлать. 1982 ҫулта Валерий Федорович Ольга Степановӑпа ҫемье ҫавӑрать. Вӗсем виҫӗ ача, икӗ хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Халӗ тӑватӑ мӑнукӗпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе алла-аллӑн тытӑнса 40 ҫула яхӑн утаҫҫӗ. Темӗнле йывӑр пулсан та вӗсем нихӑҫан та пуҫӗсене усман, яланах пӗр-пӗрне хавхалантарса, хисеплесе пурӑннӑ. Хӑйсен ачисемпе мӑнукӗсемшӗн, ытти тӑванӗсемпе тус-юлташӗсемшӗн те вӗсем ырӑ тӗслӗх. Валерий Федорович, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире тепӗр хут чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе пирӗнтен ҫак илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тулӑ та ҫутӑлать, ҫӑлтӑр сӳннӗҫем, тарӑн ыйхӑран вӑранать этем. Пӗрешкел эпир, шӑпасем расна, Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен, эсӗ ан аташ тӗрӗс ҫул-йӗртен. Ваттисен пилне шавасра тытсан, йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килмӗ ик хутчен, ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан. Хӗвел ҫути пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пурнӑҫа юратакан, илемлӗ чунлӑ Вӑрмар районӗнчи Эҫпепе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан юлташӑм Валентина Васильевна Васильева ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 70 ҫул тултарать. Тус-юлташӑн шӑпи ҫинчен кӗскен те пулин каласа парассӑм килет, ҫыраҫҫӗ саламлӑ ҫырура. Ашшӗ истори вӗрентекенӗ, амӑшӗ райӗҫтӑвкомра экономист пулнӑ. Патӑрьелӗнчи ветеринари училищинче вӗреннӗ чухне ӑна 17-ри хӗрачана вӑрласа кайнӑ. Пулас мӑшӑрӗ Володя сцена ҫинче юрӑ-ташӑна ӑста Валентинӑна курсан ӑна юратса пӑрахнӑ. Ҫапла хӗр Патӑрьел кинӗ пулнӑ. Васильевсем лайӑх пурӑннӑ, ҫемьере хӗрпе ывӑл ҫуралнӑ. Шел, 10 ҫула кӑна тӑсӑлнӑ вӗсен телейӗ. Володя чӗре чирӗпе вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Валентина Васильевна пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен, ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Хӗрпе ывӑлне аслӑ пӗлӳ панӑ, ҫын тунӑ. Сергей Владимирович Тысаков нумай ҫул Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче проректор пулса ӗҫлет. Ольга Владимировна Шупашкартах пенси фондӗнче вӑй хурать, ачисем ҫемьеллӗ. Валентинӑн тӑватӑ мӑнук. Вӗсемпе вӑл питӗ савӑнать. Оля врача вӗренет, Антон юриста. Володя Хусан хулинче прокуратурӑра ӗҫлет. Тата Валентина тӑванӗсен тӑлӑха юлнӑ икӗ ачине ура ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Пурне те ҫав тери юратать вӑл, тус-юлташӗсене, ачисемпе мӑнукӗсене хӑнана килсен тӑтӑшах тутлӑ кукӑльпе сӑйлать. Килӗнче унӑн яланах тирпейлӗ те таса, кашни пӳлӗмре чечексем илем кӳреҫҫӗ. Валентина Васильевна яланах малтисен ретӗнче, награда питӗ нумай унӑн. Коллективра ӑна ырӑ кӑмӑлӗшӗн, таса чунӗшӗн, сӑпайлӑхӗшӗн юратаҫҫӗ. Пӗтӗм ял-йыш ӑна хисеплет. Валентина пӗр шухӑшлӑ юлташӗсемпе пӗрле тӑтӑшах концертсемпе тухса ҫӳрет. Вӗсене ялсенче хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Паянхи кун эпир пӗрле Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлетпӗр, ҫырать юлташӗ. Валентина Васильевна 20 ҫула яхӑн историпе географи станцийӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшать. Ӑна студентсем те питӗ хисеплеҫҫӗ, юратнӑ ҫынна пекех юратаҫҫӗ. Ҫак хаваслӑ кун чӗререн тухакан тав сӑмахне Валентинӑна калас килет. Йывӑр вӑхӑтра вӑл мана чи малтан алӑ пачӗ. Унӑн ырӑ кӑмӑлне ӗмӗрне те манас ҫук. Турӑ упратӑрччӗ ӑна, сывлӑх патӑрччӗ. Ытарайми ҫыннӑмӑр, аннемӗр, кукамай, эпир сана юрататпӑр. Эсӗ пуриншӗн те пысӑк телей, санпа мухтанатпӑр, хушса ҫыраҫҫӗ чи ҫывӑх тӑванӗсем. Салампа Людмила Борисовна, ачисем, кинӗсем, кӗрӳшӗсемпе мӑнукӗсем. Васкаса утатӑп эп тӑрӑх, тавранатӑп савна ялама. Килӗм машинче пулманшӑн тӑтӑш, айӑплӑ туятӑп халӗ хама. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Ҫулӗ кайкипе ҫил вӗрнӗ майӑн хумханать сар тинӗс пек ыраш. Симӗс айлӑмра ҫӗре пуҫ тайнӑн, йӑмрасем кашлаҫҫӗ каштакаш. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм, сывӑ-и ял-йышӑм ман килес. Тӳпере тӑри юрлать илемлӗн, Ырӑ сунса мана вӑл саламлать. Унӑн сассине итленӗҫемӗн Чунӑмра чӗн кӗвӗ ҫырӑнать. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, Ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм. Сывӑ-и, ял-йышӑм, ман килес. Таврана сӑнатӑп та эп акӑ, Ытарми хитре тӑван кӗтес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм. Сывӑ-и, ял-йышӑм, ман килес. Укӑлча умне чӗнет сукмакӑм. Сывӑ-и, ял-йышӑм, ман килес. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ юратнӑран передача ертсе пыракансене тата телекуравҫӑсене. Тепӗр ҫырура Шупашкар районӗнче Сатиркасси ялӗнче пурӑнакан Захаровсене ылтӑн туй ячӗпе чун-чӗререн саламлаҫҫӗ. Галина Петровнӑпа Михаил Захарович ҫемье ҫавӑрнӑранпа ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 50 ҫул ҫитет. Вӗсем икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтерсе ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем пилӗк мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Галинӑпа Михаил пурнӑҫра хура-шурне нумай курнӑ. Галина 14 ҫулта, Михаил 11 ҫулта амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Сакӑр класс пӗтерсен Галина малалла вӗренме каяс тенӗ, анчах амӑшӗ ӑна чарнӑ, ӗҫлеме янӑ. Галина амӑшне нумай пулӑшнӑ, кӗҫӗннисене пӑхса панӑ, кил хуҫалӑхӗнче те нумай вӑй хунӑ. Михаил та ҫамрӑклах ӗҫе кӳлӗннӗ. Сакӑр класс пӗтерсен колхоза вырнаҫнӑ. Тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш классене каҫхи шкулта вӗренсе тухнӑ. Хисеплӗ аттепе анне, сирӗн умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Пире кун ҫути парнеленӗшӗн, ӳстернӗшӗн тав тӑватпӑр, ҫыраҫҫӗ саламлӑ ҫырура ачисем. Эсир пирӗншӗн яланах ырӑ тӗслӗх. Алӑ ҫул эсир пӗрле алла-аллӑн утатӑр, пӗр-пӗрне ӑнланма, хисеплеме пӗлетӗр, килӗшшине упратӑр. Тавах сире. Канлӗ ватлӑх, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе килӗшшине упраса пурӑнма сире Турӑ вӑй-хӑват парса тӑтӑр, ӗмӗр сакки сарлака пултӑр. Тата июнӗн вуннӑмӗшӗнче вӗсен ывӑлӗн ҫемье ҫавӑрни 20 ҫул ҫитрӗ. Геннадий Михайловичпа Людмила Васильевнӑна та ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пӗр-пӗрне ӑнланса килӗштерсе пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗсем, кинӗ, пилӗк мӑнукӗ тата ҫывӑх тӑванӗсем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑка ларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телей тени ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пурне те ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Хӑвӑра упрӑр, ан чирлӗр, сывӑ пулӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тӗнчери чӗр чун мамӑра.